שלום עליכם. אויפן אכטן נאוועמבער פאלט אויס דער יארצייט פון אנסקי, באקאנטער פאליטישער און געזעלשאפטליכער טוער, אבער קודם כל דער מחבר פון דער דראמע דער דיבוק און גרינדער פון דער אידישער אקאדעמישער פאלקלאר-וויסנשאפט. אנסקי פון דער היים שלמה זאנוויל ראפאפארט איז געבוירן געווארן אין יאר 1863 אינעם שטעטל טשאשניק, ווייסרוסלאנד, אבער געוואקסן איז ער אין וויטעבסק. אונטער דער השפעה פון דער השכלה ליטעראטור ווערט ער גאר יונג א משכיל באקענט זיך מיט דער ראדיקאלער רוסישער ליטעראטור. די ערשטע תקופה פון זיין לעבן ביזן אנהייב צוואנציגסטן יארהונדערט איז אנסקי פארטאן אין דער רעוואלוציע באוועגונג, אידעאלאגיש פארבונדן מיט די סאציאל-רעוואלוציאנערן פון פיאטר לאווראוו'ס שניט. זיין דערנענטערן זיך צום אידישן תחום הייבט זיך אן נאך דער מפלה פון דער ערשטער רוסישער רעוואלוציע, 1905. אין די יארן וואס אנסקי איז געווען אפגעריסן פון דער אידישער סביבה, זענען אין דער אידישער קולטור-וועלט פארגעקומען ראדיקאלע ענדערונגען. ס'איז אויסגעוואקסן א מאדערנע אידישע ליטעראטור, ס'איז אויפגעקומען א אידישע ארבעטער באוועגונג, עס זענען ארגאניזירט געווארן רעוואלוציאנערע פארטייען. אנסקי, אונטער דער השפעה פון זיין נאענטן יוגנט-פריינד חיים זשיטלאווסקי, קערט זיך אום צו זיין פאלק און מאמע-לשון. ער שרייבט אידישע רעוואלוציע לידער און דריקט זיי אין פריינד, צווישן זיי די שבועה וואס ווערט דער הימן פונעם בונד. צו דער צייט פארטיפט זיך אנסקי אינעם אידישן פאלקלאר. ער זעט אין דעם נאר רוחניות, און די ריין קינסטלערישע ווערט פונעם פאלקס שאפונג איגנארירט ער. צו זאמלען פאלקלאר איז פאר אים געווען נישט קיין אקאדעמישע, אינטעלעקטועלע ארבעט, נאר א נאציאנאלע שליחות. אין די יארן 1911-1914 באטייליגט ער זיך אין דער טעטיקייט פון דער אידישער עטנאגראפישער געזעלשאפט אין פעטערבורג און אין דער ערשטער וויסנשאפטליכער עקספעדיציע אויפן נאמען פון באראן גינצבורג. די עקספעדיציעס איבער פאדאליע און וואלין זענען אריין אין דער געשיכטע מיט זייערע רייכע קאלעקציעס פון פאלקס-מעשות, לידער, שפילן, פלאטן פון אידישער מוזיק, היסטארישע דאקומענטן, צווישן זיי 15 פנקסים, און אזוי ווייטער. די ערשטע וועלט-מלחמה האט איבערגעריסן די ארבעט פון די עקספעדיציעס, און אנסקי, ווי א פארשטייער פון די רוסישע שטעט, פארט ארום איבער די פראנט ליניעס און זאנעס צו ארגאניזירן הילפס קאמיטעטן. אין 1917 ווערט ער געשיקט קיין ווילנע, וואו ער האט מיטגעארבעט ביים ארגאניזירן די ערשטע ווילנער דעמאקראטישע קהילה. פון ווילנע פארט ער אריבער קיין ווארשע. דארט במשך פון א קורצער צייט ווערט ער צווישן די צענטראלע פיגורן אין דעם אידישן געזעלשאפטליכן און קולטורעלן לעבן. פאר זיין אומדערווארטן טויט, דעם אכטן נאוועמבער 1920, איז ער אריינגעטאן אין דער ארבעט פון ארגאניזירן אין ווארשע א אידיש-עטנאגראפישע געזעלשאפט אויפן סמך פון דער פעטערבורגער. אנסקי איז מקבר געווארן לעבן די קברים פון פרץ און דינעזאן. דאס צענטראלע ווערק פון אנסקי, וואס ווערט געשפילט ביז היינט, איז דער דיבוק, געשאפן אין די צענטע יארן פון צוואנציגסטן יארהונדערט. חלום, חתן מיינער, קום טאנצן אויף מיין חתונה. כלה, אז מען לאזט א כלה אליין פאר דער חופה, קומען בייזע רוחות און טראגן זי אוועק. ניטא קיין בייזע רוחות, דאס זענען נשמות פון מענטשן וואס זייער ליכט איז אויסגעלאשן געווארן פאר דער צייט אויף אייביג. נישט אויף אייביג. נשמות פון פארשטארבענע קערן זיך אום אויף דער וועלט און וואנדערן ביז זיי דערגרייכן זייער אויסלייטערונג. זינדיגע נשמות ווערן מגולגל אין חיות, פיש און צמחים. און אמאל טרעפט אז א פארוואגלטע נשמה דרינגט אריין אין א פרעמדן לעבעדיגן גוף וואס איז איר אמאל ליב געווען. דאס איז א דיבוק. דיבוק? קום, חתן מיינער, איך וועל טראגן אונזער ביידנס נשמות ווי נישט געבוירענע קינדערלעך. איו, איו, קינדערלעך. אָן אַ וויג און וווּנדערלעך. טויטע, נישט געבוירענע, אָן אַ צייט פֿאַרלוירענע.